Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyot ni suliso. Ngam no ti tao ngagbidot wano agpasol man, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Ya! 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 Ma'am Zoe! Agsubli kayong ditoy! Umuna kayo nga gawit ang Milo! Ya! Ya! Ipapas ko alaw-lawon ti asyenda. Ta sigurado adyak tun maaramid da ito eh. No ipurwak na ko ni Daddy di syudad. Ya! Ya! Nasaya tasimang petkan, Zoe. Daddy? Umasidag ka ditoy. Yes, Dad. Nagtangken at talaga ti ulom. Imbaga, asaan kan arumrumwar. Maglibas kalata anapan ni Jacienda. Linibas sampay dagiti bodyguards mo. Daddy, jak kasapulan ti bodyguards. Kabailag ti bagik? Kan may sa, awan mo ti pagpagadat. Siyak, ti ad-adama ka mo no anya ti pagsayaatam. Iso adin akngarod kontraan, Zoe. Daddy. Imbaga ngagsaganakan. Tasikan ti mangi-manage iti kumpanya. Sika ti mang sukat iti posisyon ko. Dad, jak kabailan. Awan isam ko iti business. Kayat kundi agigyan dito asyenda. Ngam ti mapanak iti syudad. Iha, please. Awanen ti sabaling agtawid kadagiti amin anagrigrigatak. Sikalaeng ti agtawid kadagiti amin amapanawak. Anya ti kayat mo? Masayang amin dagiti nagrigrigatak? Saan mo takasta, Daddy? Huston ti happy-go-lucky abiyag mo iti numano atawen. Iti nakalpaskan iti panagadal mo. Kasano? Training pa ilangan kat jakon maanusan? Ita, isabak ta ko iti pudpud no a trabaho? I'm sorry, iha. Ngemawanan ti pagpiliam. Sikan ti agbalin na CEO iti kumpanya. Mayat ka man, wenno saan. Daddy? Sana bale? Saan ka matabaybayan? Bayat na si bibiyagak. I-guide ka, iha. Siyak ti agbalin nga advisor mo. Aging ka akabailabon ti tumakder. Iti bukod mo asaka. Adday tasawi, naisagana kami ng dagiti imutam iti syudad. Basit laang tingkabil ko iti maletam. Dagiti laang ambok ka importante akasapulan, ta kumpleto mat dagiti kagawaam iti mansyon nyo iti syudad. Isurot ka kumay di syudad yaya miling.
Saan abale, taadamot ni Yayam Alita iji syudad. Iso ti mangkita kan ka ijay. Yaya, Ay, pasensya kan no di ka makaduan nga aging ka iji syudad. Jakban ambuta, kumarumot ti rayumak ijay. Nairwamak at talagang dito'y asyenda. wan nga rod. Kanay na nasakit isa kayo na adda kayo di syudad. Jakmat kaya ta makitkita nga dari krik na inyo. Iso nga, agbati kayo langan dito'y, Yaya Miling. Milo, dakkel ti panagtalag ko ken ka. Sapay na kuma. Tasan mo abaybay-an ni Zoe, idi kadda na ijay syudad. Agtali na idak pailaeng di asyenda. Tapno mayruam ti anak ko nga awan, idi asidig ko. Di kagdanag, sir. Aramidag ti amin. Tapno, mabantayak ni Ma'am Zoe. Agyamanak, Milo. Sana bale? Uray, adda ka na driver bodyguard na. Mga laklatay ti kadkadwam nga agbali na bodyguard na. Da kayo ti makamo, sir. Agyamanak iti kinaimbag mo kada kami nga agama. Milo. Awan na yaman na, sir. Araramidag lang di trabaho. Sakit di rumbeng nagyaman kada kayo ata. Nagsayat kayo nga amo, Sir Roman. Welcome back, honey. Kailiw kan. Nagbayag ti bakasyon mo di asyenda. Numabalbalin, jak kaya tag subli diti syudad. Ngam napilit mo't kami ni Daddy. Iso nga awan tinaramidak. Zoe? Jak kaya ta talaga ti agtrabaho iti kumpanya. Ngam napilit ni Daddy. Siyak ti kayat na sumukat kan kuana. Anya? Awan ti maramidak. Ta isukat nga ro ti amak. Kan may saan ko matapakadaksan dagiti bagbagana. No, talaga di mo kayat. Mabalin mo tamang pili ti board no asin ti ipatugaw da sumukat ni Don Roman iti posisyon na. Ha? Daytaan no umanugot ka. Kan umanugot ni Don Roman. Uray no awan hilig ko iti business, ikagumakaramidan ti amin. Tapno sana mapay ni Daddy iti arapap na para kanya. Iso pa check? Mairwa magtumatlaang Ivan. Of course, si Kapay. Nasirib ka, Zoe. Iso apatsyak akabailam nga rod nga aramidin ti trabaho ti amam. Nakaumay kamit, Philip. Wan manong. Kaya't kamatasarong karan ha. Nang runag at awanin diti vilya ni Zoe aka anakak. Kaya kung amin ang matrain jay ka nakam, ading ko. Amumiten, pilpilitak lang taawan at talaga ti hilig na iti business. Naimbag nga rod ta napilit kumatlaeng iti agangay. Ang mga numalugi lang ti kumpanya. No ipilit mo kankwana ti saan na matakabailan nga aramidan. Dakkel ti panagtalag ko iti ka nakam, ading ko. Amok akabailan na no ipaypayso na ti agtrabaho. Nasaya at ano kasta. Tano ipilit mo ti banag saan na matakayat nga aramidan. Ang mga numasayang lang ti amin na nagbambannuga, manong. Philip, Palpalagipan ka laeng, manong. Tapno saan mo nga itad ti amin na panagtalik mo ka ni Zoe. Tama nga no problema lang ti paaynakan ka iti udi na. anak ko na jay, Philip. Pudno anatangkan ti ulo na no daduma. Ngem, denggan namat dagiti pamagbagakan kwa na. Kas itinakunak, manong. Palpalagipan ka laeng.
Mabalin mo matimang kita iti sabali amang sukat ken ka iti posisyon mo. Ha? Di ka unay mang namnama iti anak mo. Tamangan no agbalaw kan tulangan. Ket awan gaya mong dagiti nagbamban no gamiti na unday apanawan, Manong Roman. Saan mat siguro? Imulagat mo nga min dagiti mata, Manong. Ang mga no dapat iti mas deserving ngam ni Zoe iti posisyon nga ibatam. Awanan ti sabali a sumukat kaniyag. No di ti anak ko, Philip. Ay, makabannog mo tagmalmal yung matrabaho. Sana bale. Medyo naka-adjust akmatan. Kasla binaybayan na ko ni Daddy amang pataray ti kumpanya. Ni Daddy mo ti mauawag. Hi, Dad. Zoe, kumusta ka dita, niha? Kastoy, Daddy, makabannog. Sana ka nairwami ti kastoy. Trabaho amin nga glawlaw ko. Kaya't ko nag-give up. Sana talaga aday ti lubong ko, Dad. Zoe, saan arumbeng ti kasta nga attitude mo? Asino kumati mga ramid ka dagiti trabaho dita? Kat si kamat ti agtawid ka dagiti amin asan ni kwata. Da kayo ati mga rami diti daytoy. Isu nga rod nga imbaong ka dita tapno matrain ka. Ken kaya't kumaten ti aginanaiha. Imbagak maten, sana mabalin amang namnama ka akanayon kanyak. Ay, Dad, I need a break. Okay, dahita kumati ibagak kang ka. Agbakasyon ka pa diti Hacienda Delgado. Kaya't kabatlaeng ang makasarita na imbag. Ado tirumbeng a pagsaritaan ta. Ken, kaya't kaabilinen a naimbag iha. For what, Dad? Basta. See you tomorrow, iha. Bye. Daddy? Anyamatan. At dapat kumatikayat ko ng iba ka. Ay, kasaritak lang ti sekretarik. Taison ti makaamoy ti schedule ko para yung bigat. Come in! Hi, honey! Oh, Ivan! Si Kamot Gayam. Kumusta ti CEO iti dahi ti akumpanya? Acting CEO. Tani Daddy pa lang ti CEO iti dahi ti akumpanya. Talaga kahit nakang-asaan amang i-manage iti kumpanya. Amumatan, awan ti sabali anam namaan na, no di siya lang. Si kamat namin ti kakaiso ng anak na. Mabaling ka di nga ag-dinner ta itiruar? Ivan, nabanukak. Kaya't kung agawid, agbiyahe agpaintun bigat. Sa dinner ti papanam? Agawid aki jasyanda. Ada ka nung tinapatag kapag saritaan mi kini Daddy. Kasta? No kasta nga rod. Ag-dinner ta pa yung umunay tirwar. Kalpasan na, itulod ka ni ti mansyon nyo dito syudad. Miling, istimarin nyo ti silid ni Zoe. Barang makaawi din ton bigat. Ay, kasta ka di, sir. Ay na, sapay la ko mata makaawid. Mailiw akon iti dayjay nga ubeng. Sigurado nga agprotesta manen dayjay no ibagam nga ubing, Miling. Kasano kat kasla ubing latay iti panagriknak, sir. Tasyak tinangtartarakan kan kwa na manipod basi. Ita, kanayon nga dayjay syudad.
Manmanon ang makaawid dito'y asyenda. Kapilitan ta isulaeng may tinamnamag ang mga sikaso, kadagiti mapanawak no anyaman bilang. Ni Sir Mud, tila ibagbagana. Amumatan ni Zoe, nairuam amang namnamalatan na kanayon kanyak, kaya't ko ngagbalin nga independent. Tapno kabailan nati tumakder, iti bukod na asaka, no anyaman bilang ti mapasamak. Sir, Ala, ayabamon dagiti kakadwam ta dalusan ken istimarenyo ti silid ni Zoe. Aday ta, nakadanon tan, Zoe. Thank you, iti panang itulod mo kanyak, Ivan. Basta sika, Zoe. Talaga saan da kasinsinaan dagiti bodyguards mo, ha? Bambantayan da kalata ka na yon. Kasta ngamin ti bili ni Daddy. Amumatan ti amak. Overprotective launay. Numubalbalin. Di na pa'y kayat nga addag diso ang ngilaw kanyak. Bilibak nga rod kini Sir Roman. Talagang ipatpatag na kaunay ng anak na. Ay, kasano katsyak mo't ngamin ti eredera na. Siyak lang ti pangipatawidan na iti amin ang nagbambanugan na. Iso akas taunay mo ti pananganad na kanyak. Nagasat ka, ta anak na ka ni Don Roman Delgado, Zoe. Ha? Apay anak ko nam ti kasta. Siyempre, adu ti umapapal kan ka. Adu ti agar arapap nga dada ko may ti estadom. Ang sikat ti nagasat ang nagbalin nga anak ni Don Roman Delgado. Ivan, Pasensya ka na. No saan ka may tulod din ton bigat, ha? Nairanamot namin nga dati napatay ga board meeting iti oras ti biyahem. it's okay. Maawatak mo ti sitwasyon mo. Kas may sangay stockholder ti kumpanya. Agyaman nakitiki naman nakawat mo. I love you, Zoe. I love you too, Ivan. Sige, mapana kundi ta balay. Urayan da kun dagiti bodyguards ko. Ang mga noan niya pa iti ko na ang dakat, ipulong da kini Daddy. So nabalit na harmless da ito eh. Sika talaga. Okay, see you. Aday ta, napataga prinsesa. Nalukata akong tiri daw ti kotse ti batog mo. Thanks. Bye. Good night, honey. Good night, Han. Bye. Sir, nakapanawon ni attorney. Husto, tapno makainana akmeten. Nagadungamin tinagsaritaan mi. Ayawan kayam, naistimar ka di matlayang tisilid ni Zoe. Wen, sir. Idi pa'y laimbagayo asumangpot ni Zoe. Inistimar min adagos ti kwartuna. No pa'y inaldaw mo't amadaldalusan. Ingkabilyo ka di matlayang dagiti paborito na kobre kama kas kada kurtina iti silid na. Wen, sir. Sigurado amaragsakan dayjay no makita na ti silid na. Nasayat no kasta. Kaya't ko makarelax madyanak ko no makasangpet. Ala, hagin na kayo maten kadagiti kakadua miling. Adalaman ti rabi. Ay,
Ay na, nagsapak mo tan anak kareng. Nay, alas 12 pasado pa ilaang ti oras dito'y cellphone ko. Nay, anyo day chay? Jay plureran sa amot dyan abetak iti salas. Ay na, sapay masadutak kuman abumangon. Ay, bumangon akman langan. Amang ano dapay masugat no jak mapandalusan dyan abetak. Tay switch ti silawan. Aday ta. Sino kayo anak kabungot asimrak dito Vilya? Di ko natagari. Sige, saan kanyang tisilit ni Don Roman? Saan? Di yung pag-aramidan itidakis ti amo. Anyat mapaspasamak ditoy. Ay, sir! Sumrak kayo iti sila Jow! Anak ka! Ha? Biling! Anya ti masapulyo? Apaya simrek kayo latan ni Vilya? Masaya tasi ka na mismo tirimor iti silid mo, Don Roman. Ala, pirma am amin dagiti apapeles na di mo kaya't adakas ti mapasamakin ka. Anya? Pirma mon! Diyan mo na niya tilinaon dagita apapeles. Isa di mo nga rod papirmaan kanyak. Pirma ka? Wano, Anday ka. ti paltog kunti kasarita. Ala, pirma! Madamdaman to't nga awagak ni Daddy. Ta sigurado ang nakaturog pa'y dayjay. Ha? Ni Ivan tumawag. Hello, Ivan? Zoe, ayan mon. On the way kami kini Mang Milong agturong ija probinsya. Kasta ka di? Okay nga rod. Kahit ko lang i-check no kumusta kan. Okay, aglaang. Iturog ko pa iti biyahe ta, nasipngat pa eh. Sige nga rod, tapos saan ka unay mapanog iti biyahe? Awagan kailangan na madamdama. No namnama ka nakasangkot ka ni Jevilia. Okay, sikat ti makaam mo. Sige nga rod han, tagsaganak magdan para iti meeting mi na madamdama. Bye! Bye! Mang Milo, riingan naklangan ha, no? Asidag ta ni Jevilia. Wen ma'am, iturog mo pa'y. Nawati-wat pa'y ti biyahe. Pumlet ka, ma'am! Natinag iti deras tilugan dagiti bodyguards yu iti likudan, Ma'am Zoe. Mang Milo! Sa dino ti ayan ko. Kasano ang nakadano nakitiday ito atiso. Ika gumaak ti makaruar dito ay. Kalkalapaw to ayan ko. Padasag man ng ilukat tiri daw. Diyak mailukat tiri daw. Anya ti aramidag.
Kasano makaruwarak ditoy? Sino ka? Apay nakabungot ka. Sika ka diti nangala kanyak. Sika tinang tambang ka na kami. Sika tinang paltog iti driver ko. Ayop ka. Anya ti masapol mo kanyak. Dagiti Salmo, Kapitulo may kapito, iti versikulo 10 ket 4. Kitaem no kasano ti panagpampanunot ti dakes a tao, planwen na ti riribok, aramiden na ti kinaulbod. Dagiti Proverbio, Kapitulo 10 ket 6, versikulo 30. Agannad ka kadagiti tattao nga umisem kan mangkiday kan ka, taadda pampanunutan da adakes. Pagsarmingan. Padaanan ti maudi apasat, ti pakasaritaan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects, JR. Musika, JD. Script, ken iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady Elle Productions ken Lady Elle Channel. Naimbag nga oras yu amin.